Aphrangsi kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Lapen aphrangsi nelitum chipachini-iklang, neli dak Sarupathar Mondol Congress Committee amei phulo, President, nelimen ke Hai Ingti, nelirong Tininong Diloyan. Labangso pen aphi Vice President akehai Naphtali Bilung, alangli ke Tingbusti arong si dolo. Labangso pen aphi nelilong nangklem abangphu nangcherapdun General Secretary akehai Barnabas Teron, alangli ke Saphapani, Tumplamrangso. Labangso pen aphi pu Mohila, Sarupathar Mondol Mohila Congress amei aphi mate a President akehai pi Anjali Rongpharpi. Labangso pen aphi Vice President akehai pi Mirison Induar, alangli ta Tingbusti asor lo. La chipachini angdeng la-an henlo. Lasi pini labangso nanglitum aphan pherangke amei mate nangkephan nangkok alamthe ke pini tarik 25 November 2023, Shonibar mate Saturday arni nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Congress Committee pen labangso nanglitum aphan pherangke nangphan nangkok alamthe abangke lapu henlo je, kedamtang 22nd November 2023, Sarupathar angkang along BJP atum rat ameipi kebipon 3 number Dilajan pathu aklam along labangso amei kebipon ahut BJP along Sarupathar Mondol Congress Committee amei phu pu kachikrong pen akehai Mukut Rongpi BJP along kajoining dun kedo, labangso aputhaksi labangke ahok kali pusi nelitum Sarupathar Mondol Congress Committee ahin pen jongponlo, ponlo. Alangli labangke Congress along aphrang do tahai lo mene, sitame non abangke nelitum Congress along nangkeklem nangkedamdun ave, lasi alangli ke Congress along a President, Sarupathar Mondol Congress a President ke alangli kechekrong namthaplo. Jongsi alangli aphrang keklem do pulo tangte alangli ke ex Mondol President pusi chipu nangji pulo, alangli ke non President pusi chipu, sitame sojong nelitum Sarupathar along karjap thip keklem thip a President pen chenglok nelitum a committee thirthip atum karjap dong, ko-an ne keklem kedam patirpi atum dokok aphi ke alangli labangso alam ningjejedet nangji pulo, lasi nelitum labangso aputhaksi nanglitum pherangke aphan nangphalo, la pulo tangte alangli Mukut Rongpi abang isi illegal kedam pusi nelitum Mondol ahin pen sitame jongdamlo, pachinilo, lasi ephrang kevangji keklem kedam kemesenji aphan pulo tangte alangli sitame klardak pensi halabangso a-rally arni sitame lam amukha pangdakdun nangji pulo je alangli ex Mondol President pule chipu pusonte labangke thang alam ave, sitame nonke Mondol a President pulote lake present klembom aphansi Mondol a President puji, lasi non present klembom pulote nelitum dokok, neli arjapta namalang, lasi alangli kechipudam labangke chokche lele pusi nelitum jongdamlo. BJP along la Mukut Rongpi inut kedunjui pu abangke nelitum Congress atum thang kalukson kanohok ave, lasi nelitum abangke arjap thip dothip lapen Congress abangphu bangphi atum ke non keklem kedam sitame chidothip lang lapen halabangso arni sitame kadokave arat ta theklonglo, Mukut Rongpi ansi arjapdun chot, alangli ri sangho done ave ne kadokave ta theklong thoronglo je alangli along karjapdun masi Congress atum ave, la Mukut Rongpi nuve. Ante, nanglitum angbong man kopine kete tonte si BJP along chepokdun ason do ma? Party along klembom. Akehai Mukut Rongpi ahoklo, aphrang Congress along President arpu peklo pusi pu, sitame halaso ahut alangli Mukut Rongpi keklem thekthe, keklem un-e, alangli nije masi resignation chipilo, neke klem un-e, dam un-elo, monit organize thekthe, pachun un-e pu ajoine si alangli nije masi labangso arpu pen chi-olo, resignation chipilo. Lasi alangli klem un-e ajoine si puthot neliphan nangjonglo, lasi neli abangsi Sarupathar Congress arat aphan pangtangji aphan nelisi arjaplo. 22 arni Mukut Rongpi kachepon Congress pen ke bang 58 pulo, laso alam ko-an ahok lo? Kedamtang 22nd November 2023 labangso a BJP atum a-rally along Mukut BJP along kajoining dun bang 68, 68 an do pu abangke ahok kali, lake kepachorai pon athe haladak kadokave arat atumsi thekpronglo, karjap dun mata Congress pen ke Mukut ansi arjap ling anvet. Alanglitum jongsi 68 a Congress a worker atum jongsi kajoining dun do pulote abangphutin aphanta hala joining mapla arvak ra haladak parjap nai ke. Nonke karjap ta thek un-e, la akhor toklo ajat ke bang 68 kali, bang pharo bang hajar sita lake tok melo. Lasi labangso abangke kipu ponthap, kijong ponthap, kitin ponthap si, kaphan cha ponsi kipu ponchot. Lake ahok kali. Nelitum Congress arat dothip atum abangke kilu ret kalilo non apor ke, lasi Congress kehaiji apor apo Congress alongsi kadokave ta Congress klemdam bangphu bangphi atum ta chidothip charjap thiplo. Nanglitum matha ateng abangke la Mukut Rongpi aphrang mada BJP along joi joi pen keklem dun lapuson nanglitum honde mimi ason do ma? Mukut Rongpi inut klem bangphu pulo sitame aphrang pen sitame Mukut ke inut BJP along ta kacherap do puke nelitum ta birta long.